3, 2, 1, 0, go, pikuj pan. Dobra. Widziałeś tego popusia od koksa? Popusia, on z tym ćwiczy ciągle. No. Na dole, nie. Oni są wokół budynku. Nie przez okno. Dobra, do góry. Dawaj, kurde. Hilfe! Dobra, bronimy schodów. Cicho. Robię zadymka. O kurwa, Ktoś ty przepraszam. czulnął. Niklas, to jest paraolimpiada. Źle się odbił. Ej, chyba jest... Jak ty szurasz w ogóle? Jak to wygląda? Dobra, patrzcie na schody. Wąż. Czym się? A to... Kajon jest! Kajoni są! Obaj byli tam, gdzie wyskoczyłem. Nie, bo była ta sytuacja. Dobra. Dobra. Ty, moplik! Jadymy! O! Dawaj, ty jedziesz, chłopie, ty się zmniejszy to do kosza. Ty! Czekaj. No, jak się tym jedzie? Ty mój... Przesiądź się! Przesiądź się! Jadymy! Pyr. Spojrzyj się na mnie. Czekaj, nie strzelaj, schowaj się. Dostał. A! Podłazi mnie! Kurde, Niklas. Mam go. Zawsze można tą łódką popłynąć. No nie wiem. No Jesteś jak wiem. grom w raju. Nie. O! O kurde, ty! Czekaj, no to musimy, chodź. Chodź, nie, nikogo tu nie ma. Znaczy nic nie ma, to jest już zlutowane. Aha, no Ty, dobra. ale to jest niemożliwe, czekaj. Aż No jest. strzelają możliwe. do nas coś. Do nas? Nie, nie do nas. Wyskocz z tego i pod wodą płyniemy do brzegu. To już tak musi być. No i ksiuliów 100. A ty kuźwa z tamtej idziesz opływać, no to nie. No przecież nie pod ogień. Dobra, no już. Jest dupca, nie wierzę w to po prostu, jak może być? No nie da się opłynąć, no. Umrę 2 metry od Kuźwa, plaży. benzyny nie ma. Paliwa zabrakło, nie wiesz. Ale dopłynąłem. 2 motorówki są na brzegu nawet. O, umarłem. Lecimy tam. Dobra, nie ruszają się. Tulej. Niklaus, pierwszy frak, ale jest tempel? Jest. Najpierw usztemplowane. Dobra, ja sobie tego wystempluję. Jak to wygląda? O kurwa, granatem go wystempluję. Ktoś? Chwilą baba po życi. Ej, mi się ruszają te części ciała, co się ich bije, tak. O, ta padła. I pomaga. No umrzyj, no! Głupio baba. Ty co jest? I sam już dwóch wyjaśnił, widzę. No. Niklaus, odsuń się, ja ci poradzę. Też jest, babą nie umie poradzić. No ja se poradzę, no. Na 2 baty. Chyba nic z tego nie będzie. Chowej ta noga. Niklaus, głowa. Dobra, uciekamy, ona się wykrwawi, chodź. Nie próbuj. Ty! Ty, to jest może lalka? Niklaus, coś jest nie tak z nim. No. Dobra, wycofaj. Nie, Niklaus, wydupiej. Patrz na schody, patrz za mną. No dobra, pełzaj. Kurde, ja bym go musiał... biegać. Co?! Co to było? Od tyłu wleźli, drugi był. A, ze schodów. A nie słyszałem nawet, jak drzwi otwierał. Kurwa mać! Kąt! Z kamienia, wydupiej! A mnie ten zawraka. Ktoś... Kurde, ja jestem... W ogóle ty się... Ej, zneutralizował mnie, chodź tu. Kurwa. Kurwa, Niklaus, chodź tu! Po coś ty tak daleko wylazł? Co? Ty nawet w mieście nie jest. No bo po coś ty ze strefy na tą lipówkę zajebaną wyszedł, no? Ale gdzieś ty poszedł? Ktoś będzie łamany. Ida. Dobra, obiera broń i goń go. Stój, gnoju! Broń, szybko. Halt! Szybko. Kaj broń. On zajebie dać się. Ty? No! To wsiadaj do niego i bij go z tyłu. Wsiadaj tylko do samochodu. Wsiadłem! Dobra, i teraz Ctrl 2, Ctrl 3 i w plecy go. Ale nie... Potylica, Ctrl 3 Ciulą i mu. potylica. Ciulej go. Ale nie idzie bić w aucie! Nie idzie bić w aucie, zmienili.
to... Ej, wywozi mnie! Dawid! Wywozi mnie! Pomocy! Wywozi mnie! Co mam robić? Dobra, ty zdawaj relację, więc na drugi samochód. Nie mogę wyjść, bo zginę! Opie, wywozi mnie! Dobra, lecę. Biera samochód. Panie porywaczu, puść mnie! Niklaus, jedz z nim. Porwał mnie! On, dobra, ale może, bo to kumpla może ten. Nie, no ja muszę tu... Ej, a wejdź na dwójka, spróbuj na... Nie, nie dwa, idzie na w ogóle trzy. bić w aucie. Ej, on tu ma kolegę. O kurwa, nie! To jest obcy chłop, co go zabił! A! Szybko do auta! Do auta! Wydupią! Wydupią! Uciekaj! Gaz! Obcy hop! Obcy hop go zabił. Dobra, dowej do mnie. To było najdziwniejsze porwanie na świecie. Na ciuli do raju. Kurwa, Kurwa, nie mogę tak... Dobra. Telo do mnie! Niklaus! Nie wiem skąd. Zobacz, zobacz, zobacz gdzie on jest. Za kamieniem, za kamień, za kamień, patrz kamień. Patrz kamień, patrz kamień. Dobra, Ale lecę to on się jest tak, apteczką. że ja go nie widzę za tego kamienia. Dobra, dobra. Teraz będziesz go widział. Widzisz go? Ciulej go. Niklaus, uważaj. Kurde, za mną dwóch gości jest za drzewem. Ja jebę. Mam jednego, ale strefa idzie! Dobra, Niklaus, wydupię, ja będę strzelał w niego. Kuźwa! Będzie czy nie? Nie, trochę trzeba do przodu. Chodź, kurwa. Ale Klaus. dziwne, bo jeszcze Dobra, 9... patrzcie w tamtą stronę. Ja się No. tu będę patrzył. Tulnij przez ten czerwony w kierunku 75E. Ale... A ciepna tak, 75? No. Nie wiem, czy on poleci tak wysoko. Ten gość Ciulą. musi uciekać. No to kurwa poleciał. Kurde, z prawej ci pójdzie, z prawej. Ale tu już jest strefa. Czekaj, on nie będzie mnie widział i tak. Kurwa, ale na blisko podla spa. Jest. To jest creepy, kurwa. No, chuja zrobi, bo to jest wyższe ode mnie. Cię ustawi. Zostaw, kurwa! Ale to wycwanił! O! Właśnie w tej grze tak się da, to nie jest Warzy, nie? Wyżej piętro. Dają po czymś metalowym. Mhm. A! Po schodach włażą! Lecz się, lecz się, lecz się. Leży... Mam armatę razy 4. LOL! Ej, za... Trafiłem To gościa, zabiłeś go? zneutralizowałem, no. Dobrze. Ale nie mogę go dobić, bo go nie widzę. Leczy go facet. A widzę. Jest, zabiłem! Zabiłeś dwóch, nice, Ja. dobra, ładnie, ładnie Niklaus. Jest, mam go. Zabiłeś? Ja. Dobra. Bo tyś w tego bił? w No, końcu? no, no, A, no, bo no. jeden przed nim był. No. Dobra. O kurwa, moja prawa, dobra, żyję, spokojnie. Lecę. Niklaus, tylko nie do mnie. Patrz bardziej, żeby go udupić. Czekaj, Waży- jaki kierunek? 210 SW. Kuźwa, za drzewem jakimś dalej jest. Kurwa. Niklaus, po co? Ej, Kurwa, Niklaus! jak? No powiedziałem ci, Jak on mnie opierdalał z obu stron drzewa? Powiedziałem ci, Niklaus! SW. A tyś akurat mu plecami się ukryć. Płaczę. O Jezu. On tu przez naszą głupotę wygrał. On nie miał prawa tego wygrać, no.